Après tant de cris d'un enfant de la patrie qui nous a abrité les braves mères sans cesse par bravoure, d'un enfant de la patrie qui nous a appliqué ce n'est pas par molesque des persuasions qui élèvent sur sa droite. Après tant de sales coups de nationalisme, après tant de discours sur la démocratie et les droits de l'homme, après tant de leçons qu'elle nous dit des droits de l'homme, après tant de classifications sociales avec les riches d'un côté et les pauvres de l'autre côté, les immigrés d'une part et les musulmans d'autre part, même si ce n'est pas par lâcheté que la capitale des grands empires de l'Ouest africain a jugé bon de couper les cordons avec la France colonialiste, et cela dès l'aube de l'indépendance de l'Afrique occidentale française. Même si le Luftako actionnera avec vigilance le statut du fédéralisme du Mali, car sinon une vieille maxime africaine est que les lions ne vont pas leur propre historien. L'histoire de la chasse continuera de glorifier les chasseurs, et le Luftako marchera dans les pas de la fédération du Mali avant de converger vers une Afrique unie et libre. Le Luftako marchera dans les pas de la fédération du Mali avant de converger vers les États-Unis d'Afrique, préconisés par les pères fondateurs du Ghana indépendant. Et l'histoire en sera témoin que les fils d'Afrique ont donné leur vie pour la libérer du joug de ces loups originaires de l'Occident. Pour la libérer du joug de ces loups qui n'ont jamais cessé de sponsoriser la politique du mouvement de la maison. Et l'histoire en sera témoin que l'Afrique a traqué et chassé ses fils indignes d'elle qui n'ont jamais cessé de se prostituer pour la démocratie occidentale. L'histoire en sera témoin que l'Afrique a traqué ses fils insensibles aux pleurs de ses enfants sacrifiés par la malnutrition et le paludisme. Même si l'histoire en sera témoin que ses fils ont été victimes de l'ingratitude d'une contrée qui a criblé ses fils avec des balles.